Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кыра үрэхтэргэ муус хамсаана муус устарыы бүтүүтүттэн саҕаламмыта. Суола хомпу үрэхтэр ууларын таһынан ыытан, кэккэ нэһилиэктэргэ суол-иис, буор даамбалар алдьаныылара тахсыбыта. Билигин үрэхтэр уулара түһэн регулятордары үлэлэтэллэр. Өлүөнэ өрүс мууһа бэҕэһээҥҥиттэн биллэн, Аллараа Бэстээх аннынан муус хойуутук устар. Бүгүн Аллараа Бэстээх Манньыаттаах сириттэн Полярные авиалинии Ми-8 бөртөлүөтэ дьону тиийигэ маҥнайгы рейси оҥордо. Өлүөнэ өрүс мууһа Мэҥэ Хаҥалас кыраныыссатыгар бээһээҥҥиттэн биллибитэ. Муус алын кирбиитэ Дойдунуускай аннынан ааһар. Аллараа Бэстээх аннынан муус хойуутук устар. Үрдээх сыыдамнык кэллэ. Борукка ыһылларга тэҥнээн көрөр буоллахха, быйылгы курдук муус маннык түргэнник ааспыта биһиэхэ өссө суох этэ. Онтон нэһилиэктэр бары биһи улууска эттэн нэһилиэгинэн кэлэн барар. Оннуттан бэлэмнэнии үлэлэр былаан быһыытынан эрдэ бүппүттэрэ. Сүөһү, сылгы арыылартан таарыллыбыта. Билигин нэһилиэктэргэ оперативнай штабтар, дьуһуурустуба уонна оройуоҥҥа рабочай группа үлэлии олороллор. Өрүс муоһа хамсаан бэйэттэн айан сырыыта тохтоон бүгүн сарсыардаттан Илин Эҥэр улуус олохтоохторо Дьокуускайга бараары күн устата уһун уочаракка олордулар. Эбиэттэн киэһэ үс чааска Полярные авиалинии МИ аҕыс вертолета кэлэн Манньыаттаах сиригэр түстэ. Күн устата дьон уһун уочаракка туран 120 киһи испииһэгин оҥорбут. Үстүүнчэ тоҕус маак. Бу наһаа өрүс бара турар чрезвычайнай кэмҥэ маннык хоруйан ыараталларын саха дьонугар Осени Илин Эҥэр улууһун дьонугар наһаа охсуулаах курдаһаныыбыт. Сыллата Илин Эҥэр улуустарыгар хатыланар кыһалҕаттан дьон долгуйарын уонна бу кыһалҕаны түргэнник быһааралларыгар санааларын этэллэр. Дьон норуот толоҥҥо хонор кутталлаах. Бу сарсыардаттан алта чаастан кэлэннэр дьоннор бу тугар правительство баны өйдөөн тугар эмиэ быһаарыктар бар этэ. Хамнас үрдээбэт бүттүлүөс бу 15 мүнүүтэ көтөрүгэр түөрт тыһыынча диэн механавар элбэх гына диэн. Муоста наада да дигинэ. Үчүгэй буолуо этэ муоста тутуллар ыллар дьон дьон олоҕо чэпчиэ этэ булла. Как никак. Ото бу көрөҕөт барта. Өрүс муһар астаныар диэри бу күннэргэ Полярные авиалинии Ми аҕыс вертолета Аллара Бэстээххэ Манньыаттаах сириттэн Дьокуускайга Маҕан пуордугар диэри дьону таһыаҕа. Зоя Герасимова, Николай Афанасьев, Вячеслав Санников, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.